Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kataron along kahumri damsi kerap kepajirdam. Ingdeng 68 Wildlife Week 2022 apharman West Karbi Anglong Kheroni along katalon pon. Pini Phre niphai 2 arni Mahamaya Constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen ingdeng 30 Tekelangjun Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji adim Rasinja Aklam along humri damsi kerap kepajirdam. Lapen Den Arong Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji adim Den Arong Pathu Aklam along ta humri damsi kerap kepajirdam. Labangso kerap kepajir tekang lake Tekelangjun Tirikam Amei atum aphan lakh 1 lapen anparta lakha Den Arong Tirikam Amei atum aphan lakh 1 pajir ponlo. Lapen 15 Mahamaya Constituency pen kachepadedun KSC aterang kedo-an atum aphan ta kerap pajir tekanglo. Lapen Tekelangjun KSC zone pen kasalok pon Rasinja Aklam along ason ason kasonse pon lasonsi Voti arong kevang Rasinja Akumlin lapen PWD IP mate Jutang Amaro lapen Kiling Aram Akumlin along anta humri damsi kelang aning cheparong ponlo. Dongmukak pen Ran Rongpi report, Karbi Daily News. Pini Phre achiklo niphai 2 arni West Karbi Anglong District kaparlo Kheroni Forest Office atum pen Kheroni along ta ingdeng 68 Wildlife Week katalon padopon. Lapen Forest Department asaiki klembangphu klembangphi atum pen Kheroni along armu kachijeng ta padopon. Kheroni pen Tenzing Ingti report, Karbi Daily News. Kardom, nelimen Thare Mono Singti. Kardom, nelimen Sami Promila Timungpi. Nangli ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kepalidunji aphan chesik iklo ma? Karbi Anglong havar tin along ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso kemesen pen ketalon kechunji aphan nelitum Karbi Daily News abitung pen Hemphu, Mukrang, Pirasinja akengri hirjume hang iklo. Jutang henlo khei arje. Lammet helo khei achethe. Lapen kachingrum henlo khei ale. Lasi vang-ikpet non chetolonang. Jutang aklam along alir alon pidun iklonang. Kardom. Mate Karbi Cultural Society aningkanvang ason thakthak penang lethot ta Havar Amei ahin pen kapatiki pon ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon ponji aphan Phre achiklo niphai 2 pen 5 an labangso kachesik kachedam kedo-an Havar Amei along setame kechun angdeng asonsi birta longpon. Lasi neli TV Amei ahin pen ning arong parlo. Lapen anpar setame Karbi Anglong penangtan Meghalaya lapen Arunachal, Assam arlo angbong Dumra, Greater Guwahati, lapen Biswanath alongtin setame Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon ponji pen kachesik kachedam alanglitum dobom. Lapen ladak neli kadokave jutang kachinghon arat aphan kachiningri lahelo. Je non nangkeleji, Phre achiklo 2 pen 5 an 30 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje klar-et pen kepachunji along kedo-an jutang kachinghon arat atum kacherap chitudun pusi neli ning thepon. Lapen anpar setame Karbi Anglong Autonomous Council kachepahemphu pon Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akhai Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok alangli jirpi jirpo do-an, alangli klem raprap EM, MAC do-an setame labangso ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon pon kepachun ponji along kacherap kachitu thetang lapen kadokave ta cherap chitudun pusi neli ning chethepon. Sonthotsi kedo-an hamphang asong lapen kedo-an rat chari asong atum seta labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje klar-et pen kepachunji along cherap chitudun pusi neli ning chetheponlo, lapen neli ning choningriponlo. Si kadokave Havar Amei neiphu kongchun nang chenglok kedo-an jutang kachinghon arat aphan alam pharo along neli kevang pen neli hirjume isan bangphutin pen pajir. Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sami neli pen sengkangsam kardom pajirlo, kardom. Penang ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje neli kachinghon Chinthong ahavar mate Chinthong a-constituency pen chenglok ahavar tin aphan simi keklem kedam mesen me-etji aphansi Hemphu Mukrang Pirasnyal Arnam along neli pen ahirjume nangpidun nilo. Kejutsi havar Riso Nimso Rong Aje kedun along abang kadokave sitame pindeng sumphut kachingthang pondetji aphansi neli pen kachiningrilo. Penang atum mate theklong, penang adim theklongji so-arlo atumsi chingthang pon chot lasi penang pen keso pinso atum ta pindeng sumphut choklim kachingthang choklim pensi havar Riso Nimso Rong Aje along sitame dun-ik lonang. Neli ahin pen sitame pindeng sumphut choklim pensi dun-ikpo. Kardom.